gasubire kubaramutsa no kubaha ikaze mwese abanyankwanyi bacuma muri komora abana natwe mu makuru n'ibiganiro tuba turi ko turabashikiriza sangwa ikaze mu makuru apfa urwacane nga mu gihugu cy'uburundi umwari ko tubashikiriza amakuru apfurwa mu bisata bitandukanye yoba yavurwa muri politiki mu mutekano ndetse n'ayandi yose muba mwarayegejwe ayo makuru turayatohotza twifashishije abahinga mu byo gutohotza amakuru yanyegejwe ayo makuru barayaturungikira n'ajwi nkatunganya nkayagushikiriza mu nido. niba utarafyonda kuyisabwa ntibanze ufyonde ko kugira igihe cyose dushyize ko inkuru uraje ubamo bambere bashikirwa na zo muri ano makuru tugiye kugaruka ku makuru ahambaye cyane tugiye kugaruka ku makuru amwe amwe ayo munsi n'ayo mutabwiwe imyaka itandatu igira irumane umusirikare mukuru mu ngabo z'uburundi bipeti rya generale majoro godefurwaniyobare amenyekanye cyane yaravuzwe iyo bamumenyesha amakuru ndetse akaba azwi n'abatari bake kubera ku deta y'umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu kumenyekana kwe rero kukaba kutaratewe n'uko yakoze ikindi gikorwa icyo aricyo cyose ahubwo yamenyekanye kubera guhakwa gutembaganza ubutegetsi bwa perezida nkuru nziza umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu uyu mugambi rero ukaba waraje kuburizwamo ndetse bikaba byaraheze atawushyitse ko kubera ko abantu bamwe bamwe banawugitsemo uruhara bamwe barahunze igihugu abandi barafatwa bashyigwa mu mabuhiro atandukanye nga mu gihugu cy'uburundi ubu uwo ari we wese yo kwibaza aho generari godefurwani yombare yoba aherereye cyane ko ari we wari uri ku isonga ndetse ari mu b'imbere mu bahatswe gutembagaza ubutegetsi bwa Nkuru nziza ariko bikamuta ku kuw'amazi icyo gihe mbere y'iyo kudeta ngaha mu burundi hari hahetse amezi make hari icuka kitari cyiza hagati y'inzego ndetse no mu mugambwe uri ku butegetsi ndetse n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bivuye ku kutumvikana ndetse no kutumva kumwe ingingo ya perezida ya perezida Nkuru nziza mu isi nziza wo kwihagira ikiringo cya gatatu cyo kurongora uburundi abari bashyigikiye nziza bakaba rero baramushyigikiraga bemeza ko ari mu mukuri ko ikiringo cya gatatu bacemeje abandi bavyamiriye kure bavuga ko ari uguhonyanga amasezerano y'iyarusha Uko rero kutumva ndetse no kutavuga kumwe no kutumva kumwe ibintu ni kimwe mu byateje imari ndetse n'indyane zaguyemwo abanyagihugu batari bake abandi bahunga igihugu mu batari bashigikiye ko nkuru nziza yo kwiyongerza ikindi kiringo generale niyombare yari abarimwo ndetse ageraho yandikira umukuru w'igihugu w'icyo gihe peter nkurunziza amuvunira akaguhe yuko atohera hiranga kore ibyo bintu byo kwiyongerza ikiringo cya gatatu akora ibyo nicyo gihe niyombare akaba yararongoye urwego rw'iperereza ry'igihugu ibintu rero byabaye imvo y'uko utumvikana na nziza, bituma rero amukura muri icyo kibanza maze ibintu birushaho kunyuka gushyika n'aho hatangajwe ko yamutembagaje ku butegetsi ariko ntibyamukundira kuko umugambi wiwe waburijwemo nk'uko nyine we yari yanatangaje ko yatembagaje ubutegetsi bwa nkurunzida burya rero abantu bavuga yuko hari n'ubushuti bukomeye cyane buhambaye hagati ya perezida Nkuru nziza na godefuruwani y'umubare kuko ngo bombi kutumvikana kwabo kwatangaje abantu hagendewe ku kungene bari inshuti bakiri inyeshamba ubwo bagwanyaga ubutegetsi bwa majori buyoya gushyika habaye amasezerano yitiriwe arusha yo gusangira ubutegetsi perezida Nkuru nziza na godefurwa niyombare barabagenzi cyane kandi barumvikana bihambaye muri uko rero gusangira ubutegetsi ubwo nkuru nziza yagirwaga umukuru w'igihugu niyombare akaba yaragiriwe icyizere gikomeye akagenda ashingwa amabanga atandukanye harimwo nko kuba yarabaye umugabamukuru w'ingabo ndetse akanaserukira uburundi muri kenya nka ambasaderi ndetse akaba yaranarongoye urwego rw'iperereza majori jenerali niyo mbare akaba ico gihe amaze kwamburwa ayo mabanga gukurwa mu mabanga n'umukuru w'igihugu wico gihe ariwe piyeri nkuru nziza hakaba harahedze amezi make nibwo rero yaciye afata ingingo yo gutembagaza nkuru nziza icyo gihe nkuru nziza akaba yari yitabye inama y'abakuru b'ibihugu yari yabereye muri tanzania maze rero humvikana amakuru ko nga mu gihugu cy’u Burundi habaye itembagara ry'ubutegetsi ibintu byahindutse bidatebye kuko uwo mugambi waburijwemo ugapfa abantu bakavuga ko ngivyo vyatewe no kuba Aba generali bakoranaga vya hafi mu gutembagaza nkuru nziza bakaba barakorana na gode frui n'yo mbare bamwe bamutengushe bikavuga yuko rero ngo uwo mugambi mucoba carabaye imvo nyamukuru yatumye uburizwamwo mwo ngaruko ngo ho baharabaye harabayeho kutumvikana hagati ya generali n'iyo mbare ndetse na generali e, jenerari uh, prime niyo ngabo jenerari prime niyo ngabo kuri ubu akaba we arongoye ibiro bikuru vya gisirikare ngaha mu gihugu Burundi bivurwa yuko rero ngo jenerari ni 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 re n'iyo ngabo bari we yagambaniye niyo mbare kugira uyo mugambi bari bateguye uburizwemwo ntabo ari n'iyo mbare gusa ahubwo ngo hari n'abandi bajenerari boba mu nyuma ko bakavuga yuko badashigikiye gode n'iyo mbare kuko ngo byari byahenze ngo Nkuru nziza atembaganzwe nk'uko amakuru ava mu gisirikare cyane mu bari begereye niyombare kuri icyo gihe babitumenyesheje bamwe bamwe rero baratubajije godefufu wani yombare inyuma y'uko wakwa gutembaganza ubutegetsi iyo baherereye hehe ese ko hagiye humvikana yuko ngo yoba yarashinze umuhari witwara gisirikare ugendereye cyane ufite isi intumbero n'ubundi yo gukuraho ubutegetsi bwa sede dede efu dede ubungubu wode furani yombare iyo aba abarizwa hehe hari abantu rero bamwe bamwe bagiye bibaza iyo uyu musirikare akomeye w’u w'uburundi yoba aherereye ibyo ariko aratunganya ibyo arimwo icyo ariko arategura ndetse n'ibyo ariko arakora kugira azasubire cyangwa se azisubize iteka yambuwe inyuma yaho umugambi wo nkuru nziza umupfubiye nk'umusirikare nyine akoresha imvugo za gisirikare bikaba rero bitapfa koroha kwishyura ibyo bibazo byose ndetse no kumenya aho godefurwani yombare ari bamwe bamwe rero bagiye bibaza ibyo bibazo biraboneka yuko gutahura neza bitoroshe ariko hari amwe mu makuru twamenye amwe mu makuru twamenye ku birabana na niyo mbare uko rero umugambi wo gutembagaza ubutegetsi bwa nkuru nziza wari wateguwe ndetse n'icyatumye uburitswamwo bishobora kuguha ishusho yerekana aho godefuwa niyo mbare by'ukuri iyo ari ntabwo byoroshye kumenya uko uyu mugambi wateguwe ndetse n’abawushigikiye ngo kuko ari amabanga ya niyombare ndetse na bagenzi we bari bafatanyije gutegura uyu mugambi gusa ikizwi neza n'imvu zavuzwe ikizwi neza n'imvu nzavuzwe haruguru kutumvikana ku kiringo cya gatatu cya petero nkuru nziza amakuru rero amwamwe akavuga yuko uyu mugambi wo gutembagaza ubutegetsi waburijwemwo ariko bamwe bamwe bakaba baranagiye bavuga yuko ngo uyo mugambi warushigikiwe ushigikiwe n'u rwanda gusa urwanda gogo rwavyamiriye kure umenyesha ko utari rushigikiye uyo mugambi ngokuko ntaho ruhuriye navyo ngo ngoko ari ibinyoma ari ibintu no, vyirementanya ku ruhande andi makuru nayo adafitiwe ivyemezo akavuga ko uganda yoba yaragize uruhara mu kuburizamwo uyu mugambi wo gutembagaza ubutegetsi bamwe rero bagahera kuri ayo makuru bavuga ko iby'uyu mugambi wa niyombare wo gutembagaza ubutegetsi bwa nkuru nziza ngo ari byo byaba byarabaye imvonyamukuru yo kutumvikana nshank'iy'umwuka mubi wagaragaye nyuma gato hagati y'u rwanda n’u Burundi ndetse no hagati y'u rwanda na uganda ibi bintu birakomeye cyane kandi biragoye kubyemeza kuko nta byemezo bihari cyanke bigaragara bibyemeza usibye abantu bamwe bamwe bagenda barakekeranya ibyo rero umuntu akaba atabishingira intahe ngo yemeze ko koko ari ukuri ibyakurikiye umugambi wo guhakwa gutembagaza ubutegetsi bwa nkuru nziza nabyo byo bifise icyo bishobora kukwereka ku birabana naho niyo mbare iyo bari ndetse n'ibyakozwe nshake n'ibyo ariko arategura nyuma gato ya kudeta nyuma yaho ipfuye iburijwemwo perezida Nkuru nziza yiraye mu bayikoze bose bamwe barahunga bamwe abashyira mu mabohero gushikara n'ubu bakiyarimwo ababashije rero gucika bakaba barimwo niyo mbare bikavurwa ko ngo bahungiye mu bihugu bibanye by'umwihariko uburundi bukaba bwarabandanyije kwagiriza u rwanda ko aribwo rucumbikiye abipfunsa guhungabanya umutekano wabwo ibyo byagirije u rwanda rwarabyamiriye kure ruvuga ko ahubwo ko uburundi aribwo bucumbikira abipfunsa guhungabanya umutekano wabwo habaye rero kwagirizanya uguhakana ibihugu byompi bisubirana ku birabana n'umutekano wa buri gihugu cyose generali niyo mbare mu gihe ibihugu byombi byabandanyaga guterana amajambo ari we bipfa we mu kinyegero aho yinyegeje ndetse akaba yemeza ko ari imbere mu gihugu ni ukuvuga wewe yemeza ko ari mu burundi hamwe rero n'abasirikare biwe kandi ngo bafise umugambi wo kurwanya ndetse no gukuraho ubutegetsi kuvuga ko rero ari imbere mu gihugu bikaba byarashobokaga nk'uko bitashobokaga kuko yakoreshaga iyo mvugo mu buryo bujijisha bwa gisirikare nk'uko imiti imihari myinshi ya gisirikare ikoresha bene nayo majambo ndetse na bene n'inzo mvugo generari niyo mbare yoba aherereye he by'ukuri yoba agendereye iki kuvugaho uyu mujenerali aherereye biragoye kubyemeza keretse gukorana nawe muri iyo mihari yiwe ndetse na politike yiwe iki icyo umuntu ato hengesanya kuvuga ni uko akiriho kandi atapfuye kuko yumvikanye ku maradiyo mpuzamakungu avuga ko yashinze umuhari wa politiki n'igisirikare witwa forebo yaranawubereye umurongozi ndetse akaba n'abamwungirije bagitswe ahanini n'abasirikare bandi batorokanye nk’umugaba mukuru w'ingabo koroneri jile riho ku nawe akaba ari muri uyo muhari forebu nubwo ariko jenerari niyobare e, nubwo jenerari niyombare yemeza ko umutwe wa forebu uba mu burundi ngo nashoboka ko ahubwo uwo muhari woba ufise abanywanyi ngaha mu burundi ariko amakuru menshi akaba n'abantu batari bake avugwa na leta y'uburundi n'ubundi ndetse ni ishyirahamwe muza n'amashyirahamwe muza yemeza ko forebu ifise ibirindiro muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo mu ntara ya kivu y'ubumanuko cyane mu misozi miremire ya Uvira yunamiye ikibaya cya rusizi n'igihugu cuburundi iyo forebu iri gutegura icyo ibyo forebu iri ko irategura cyane ico igendereye ntibirasiguka neza kuko kuva uyu muhari washingwa ari gake wagiye utangaza ibikorwa byawo hamwe umuntu akaba yo kwiyumvira niba ukora c udakora waba waracitse intege utagifise ingufu c zikiri zose kuba rero utemanga c ngo wivuge ibyo ukora mu bitero byagiye bigabwa mu burundi ndetse n'ibindi byagaragaza cyangwa se bishobora kugaragaza ukubaho kwawo mu minsi ihedze byatangajwe ko igisirikare cy’u Burundi cyajabutse mu rubibe kikajya muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo kurondera ndetse no kurwanya umuhari wa forebu na redi Tabara ndetse no gusambura ibirindiro byawo igisirikare Burundi cyarahakanye ayo makuru generare niyombare na forebu boba bariko barategura iki ni byiza ko umuntu yo kwibaza kino kibazo nubwo gutahura cyangwa gutora imyishyu yacu atari ibintu byoroshye gusa akaba atayandi makuru ahambaye twaronse ariko abantu bamwe bamwe hari ibyo bagiye barashikiriza indyane no kutumvikana ndetse n'ibibazo byadutse mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu byobara iyomvocanke imvoyabyo yoba yari amatora y'umukuru w'igihugu ibintu rero bitabujije bita uru nziza kubandanya kurungura uburundi gushika naho munyuma aje kumenyesha ko azova ku butegetsi agasubirwa na perezida ndayishimiye ariko mu nyuma akaza kwitaba imana uru ni ukuvuga perezida nkurunziza akaza kwitaba imana urupfu giturumbuka mu gihe rero ikiringo cyiwe cyari gihetse niyombare n'umutwe wiwe yaba rero muri rusange niyombare yari ariko arategura ibintu bihambaye cyane ku birabana nuko nibyo yari ari gukora nkaha muburundi ese niyombare azobandanya urugamba rwo kurwanya uwasubiriye perezida Nkuru nziza bafatanyije ibyo ntibibazo abantu bamwe n'abandi bibaza ese intambara yose izomworohera mu gihe bigaragara ko imvo imvobagwaniraga isa naho itakiriho ni ukuvuga ikiringo cya gatatu cya nziza ese uyogodefulwa ni nicyiyoba ariko arategura yoba yobase azoshika ku ntumbero yiwe cyangwa agataha mu mahoro agafatanya n'abandi barundi bakubaka igihugu imigwano yoba izo muhira se agashobora gushika ku byo yiyemeje dore ko n'amakungu asigaye ahagurukira intambara ndetse akanayamaganira kure ibyibazwa ni byinshi cyane kandi gutora inyishyu yabyo ntago byoroshye umuntu yoba afite isuku abyiyumvira mu makuru yacu rero ataha tuzobashikiriza bimwe mu bivurwa cyane ku gihugu niyo mba ariyo barimo ndetse nibyo ariko arategura mu makuru yacu ataha mu kazu